No yog niam Zuag na, niam Zuag txawj ntaus piano thiab no cia nws sim ntaus saib. Luag muaj ib lub txaj zoo, niam Zuag nws nyob tsev luam nws muaj txaj muaj chaw zoo zoo. Wb thaij me ntsis li no xwb mas, pais tom teb mas mus thaij tom teb. Mus saib nws cov teb no, niam Zuag muaj ib co teb. Tus niam Zuag no yog ib tug neeg zoo na, qhia rau kwv tij neej tsa. Nws zoo no tab sis nws siab loj siab dav, tus no ces nws pub luag tej neeg zoo pub txog pua dollar nws tsis khuv xim, tus no neeg siab zoo kawg na. Kuv yeej hais tiag, tsis tas koj hais li kuv yeej paub mas. Yuav mus dab tsi no? Xyuas teb os? Coj wb mus xyuas teb saib. Cov paj no hu li cas no ne, kuv tsis paub. Lawv tso hauv Facebook lawv hais tias niam zoo tshuaj rau poj niam thiab txiv neej kom muaj zog txiv neej no lauj, thiab poj niam muaj zog poj niam lauj, zoo rau ob leeg no lauj. Muab cov niag paj coj los ziab ces muab coj los, yog mas tsau dej kub haus xwb. Cov no Hmoob hu hais tias yog nkaj liab. Cas zoo nkaus li cov nplooj dawb dawb qhuav qhuav ne, nkaj liab ces zoo no. Muaj nyuag pum hub tej, cov niag ntxuam laws tej, ntxuam laws ntshav ciaj. Xav txog puag thaum ub tua qaib noj xwb, tua qaib noj mas tsau rau mas qab kawg tiag. Lws thiab kua txob thiab txiv iab, txiv pom iab. Txiv pom iab kom ntxim qab, thaum ub peb muab tua kua txob mas zoo noj kawg. Yog kawg, ces ntawm no yog kua txob. Kua txob. Cov pob, cov tom no yog pob kws thiab. Pob kws mas ua ob peb lub, peb lub pob li, pob kws na. Kuv mus ntawm teb, dab laug, kuv yog phauj Zuag. Ntawm no kuv ua ib qho teb me me aiv pob kws ntawm kuv tog tsev, kuv thaij xa rau YouTube los rau nej os. Kuv yog phauj Zuag lawm. Es tej khoom pob kws no yog kuv cog ntawm tog tsev xwb os. Kua txob zoo na. Kuv yuav muab niam Zuag tso YouTube rau nej saib na, ntawm no yog Amelikas na, Amelikas teb na. Peb ua teb ntawm Amelikas, qhov niag tog tsev, peb cov niag tog tsev, cov niag kua txob txi txiv, niaj hnub tuaj ua teb no. Koj qhia koj dab laug saib tsawg tus npe, tuav kom tas nrho npe soj. Qhov teb ntawm no me me aiv li no ntawm Amelikas tog tsev, Amelikas cov tsev peb nyob, tab sis mas ib tug kuv, peb ib tug puj Hmoob Tsab thiab ib tug niam tais Hmoob Hawj peb ua, es cov kua txob no ces yog peb cog, peb cog es peb noj tog. Koj tsis hais tag nrho koj cov dab laug lub npe rau hauv no na, kuv yuav muab xa mus rau lawv ho pab koj xa kom lawv pom koj. Dab laug dab laug Zoov Laj ces dab laug Xav Hawj ces dab laug Xeeb, dab laug Tsuas, dab laug Naib thiab kuv niam tais Ntxawm. Kuv yog nej phauj Zuag thiab kuv yog tais Zuag tais Ntxawm. Kuv ua teb qhov teb me me aiv ntawm kuv tog tsev, kuv niaj hnub tuaj ua teb no. Muaj txhua tsav txhua yam, muaj pob kws, muaj kua txob, cov kua txob no ntxim qab kawg. Dib no, dib xais, dib me nyuam dib xais me me aiv no. Cov dib dawb no qab qab, cov dib dawb no lawv coj tuaj muag tab laj xwb kuv yuav yuav kawg li os. Ib lub dawb dawb nyob hauv no. Nyuam dib no. Ib lub dawb dawb nyob hauv no saib. Saib saib zoo cas. Me nyuam dib, cov dib no qab qab zib os. Me nyuam dib dawb. Maiv, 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 txhob de me me aiv, Maiv tsis de os. No, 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 me aiv tsis de li os Maiv. No, no, me me aiv txhob de, txhob de. Auj, yuav de tus tuam qauj mas me aiv los muab de li. Zoo kawg. Me nyuam dib os. Laj laj nyob ua li no mas zoo tshaj plaws li. Me nyuam dib xais, dib xais kuv tus me Maiv wb, kuv tus me ntxhais tus tuam qauj wb, wb tsis muaj dab tsi ua li os nyab. Kuv tus me ntxhais tus tuam qauj wb, wb tsis muaj dab tsi ua wb. Me Maiv txhum tus me aiv dhau mus txhob de, me aiv cia kom loj. Wb ua nyuj kho teb me me aiv ntawm wb tog tsev, wb ob me niam tub niaj hnub tuaj nyob no. Muaj tshuaj rau qaib tib si, lawv mas lawv cog txij cog txhua.